Yaxşı. Хорош! Где ты?
Хорош! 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 Тағы да! Хорош! Керемет! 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 Дешім! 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 Жақсы! Хорошо, керемет! Керемет! Дышим, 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 дышим! Дышим! Дышим, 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 жақсы, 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 жақсы. Дышим. Сол қолды берме. Өзің, өзің. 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 Дышим, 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 дышим. Елдос, дышим, дышим, жақсы. Жақсы. Бір подворот, қаңқыр. Жақсылап күрш бірлет. Бірлет кір, жақсылап. Елдос. Дышим, дышим, дышим. Көрсетпе, көрсетпе шаршаған. Дышым, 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 дышым. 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 Сәлем, Барат.